Owayesakuba ligos'elinikezela ngeenkonzo kwimiba yezomthetho SAA naseEskom, umnumzana Nicholas Linell uthi indima yakhe kula maqumrhu yayikukuncedisa kwinkqubo yophando olukhokelela kuviwo loluleko. Uthi watyunjwa kwesi sikhundla ngeenjongo zokuqinisekisa ukuba uphando ngakumagosa aphezulu kula mashishini luqhutywa ngokukhululekileyo ngaphandle koloyiko. Ephendula kwisiphakamiso sikaJaji Zondo sokuba la maqumrhu karhulumente anamacandelo angaphakathi zomthetho sasikhona kusini na isidingo sokuba atyunjwe, LokaLinell uthe. At SAA, sir, the investigations and coordination I was involved with, and always with professional people alongside me, was simply to make sure that the people at the top for whom allegations had been made were thoroughly investigated, exposed and dealt with. Ngethuba ehlatywa imibuzo malunga nokuba zange abone nto ingafanelekanga kusini na kwintlanganiso yayibanjwe kwikhaya lobesakuba ngumongameli welu umnumzana Jacob Zuma kukho unkosikazi Dudu Myeni kushukuxwa imiba yeEskom, uthe wayengaboni nto ingafanelekanga kule ntlanganiso. LokaLinell uthi ayiyonto ingaqhelekanga ukuba abaseburhulumenteni kunye nabezoshishino babambe intlanganiso kwiindawo zabucala. When you look at this meeting in Durban, when you look at who was present at the meeting, what was being discussed, and that it was about Eskom, is there any concern you have about the meeting and the discussions and the composition of the meeting and the venue, everything? Was there anything that concerned you about the meeting? I think the simple answer, Mr. Chairman, is no, I was not concerned. But the reason I'm not concerned is more important than that. I have no doubt in this real world that meetings of government and state do not take place in every instance, even to this day, in a formal environment. Interactions take place, and that is how the world works. It happens in business, it happens in the state. And if that was the then president's preferred modus operandi, as long as he was doing it for proper purpose, then there was nothing wrong with it. Le komishoni saqhuba.